Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix nzangc, longc keix nzangc fai mienh waac hnangv, Iu-Mienh ninh duqv longc keix nzangc fai mienh waac. Mienh waac se keix nzangc. Ih zanc ninh dongh naaiv gorx. Ih zanc ninh dongh naaiv gorx. Mv baac 而且呢, ninh zungv ninh zungv maiv zeiz sin duqv. Ninh zungv maiv zeiz sin, maiv zeiz sin duqv juv naaic ninh, duqv juv naaic ninh, juv naaic ninh nor aqv. Nor aqv. 他有着6个月的身。 Ih zanc ninh dongh naaiv gorx. Mv baac 而且 ninh zungv maiv zeiz sin duqv juv naaic ninh nor, nor aqv, nor aqv. 他有着6个月的身。 Ih zanc 就是现在，今zanc、怎zanc。 Ninh dongh naaiv gorx, dongh 就是像，gorx 就是老，就是考，考就是老。你像现在他这么老，而且他总有着身的6月， duqv juv naaic, juv naaic ninh 6个月的身。 他就是 ih zanc ninh dongh naaiv gorx, mv baac ninh zungv maiv zeiz sin duqv juv naaic ninh nor aqv. 这是个样的意思，6个月的样子，样，嗷，啊。 摇着脚，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。